سيدنا حبيبنا شفينا رسول الله وأهل بيته وأصحابه ذرية ما تناسلهم وتناسلهم وعلى من وصحبه صاحب الكتاب الإمام عبد الله بن الحداد وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'du. Kita akan mendengarkan bacaan kitab Risalatul Mu'awanah wal Mudahara wal Mu'azarah liraghibina minal mu'minina fi suluki tariqil akhirah lil Imam Al-Habib Abdullah bin Alwi Al-Haddad Al-Hadrami Al-Syafi'i rahimahullahu ta'ala, akan dibacakan oleh Al-Fadhil Ustaz Sayyid Daniel Al-Idrus. Falyatafaddal mashkura. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala musannif rahimallahu taala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa bi ulumikum wa bi ulumi sa'iri sholihin ila anqal. Surat yang kedua, dari isi hati yang penuh nurani. Ini adalah suatu risalah yang mudah-mudahan dengan kuasa Allah dan keupayaan darinya akan memberikan manfaat, dan suatu pesanan yang mudah-mudahan dengan kelebihan Allah dan rahmatnya menjadi wasiat. Yang mendorongku untuk menyusunnya ialah kerana tunduk kepada perintah Allah Ta'ala dan perintah Rasulnya, juga kerana timbul keinginan untuk mencapai janjinya yang benar, yang menganjurkan supaya menunjukkan dalil-dalil menuju ke jalan kebenaran, menyeru kepada kebajikan serta menyebarkan ilmu pengetahuan. Allah Subhanahu wa taala telah berfirman, "Wal takum minkum ummatun yad'una ilal khair wa ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkar wa ulaika humul muflihun." Hendaklah ada di antara kamu suatu umat yang menyeru kepada kebajikan, menyuruh berbuat yang baik dan mencegah kepada yang mungkar, dan mereka itulah orang-orang yang benar. Surah Al-Imran. Firman Allah Subhanahu wa taala lagi, "Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasanah." Serulah ke jalan Tuhanmu dengan penuh kebijaksanaan dan bicara nasihat yang baik. Firman-Nya kepada nabinya sallallahu alaihi wasallam, "Qul hadhihi sabili ad'u ilallahi ala basiratin ana wa manittaba'ani." Katakanlah wahai Muhammad, inilah jalanku, aku menyeru kamu kepada Allah atas kenyataan, aku dan siapa yang mengikutiku. Bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Liyuballighi syahidu minkum al-ghaibah, wa rubba hamil fiqhin ila man huwa afqahu minhu, wa rubba hamilin fiqhin laisa fi faqih." Hendaklah orang yang hadir menyampaikan kepada orang yang gaib. Betapa ramai orang yang mengetahui masih perlu kepada orang yang lebih mengerti ilmu daripadanya, dan betapa ramai orang yang berilmu masih belum mengerti. Sabda beliau lagi, "Man da'a ila hudan kana lahu minal ajri mislu ujuri man tabi'ahu, la yanqusu dzalika min ujurihim syai'a. Wa man da'a ila dhalalah kana alaihi minal ithmi mislu athami man tabi'ahu, la yanqusu dzalika min athamihim syai'a." Barang siapa yang menyeru kepada suatu petunjuk, baginya pahala sama dengan pahala-pahala orang yang mengikutinya, tiada kurang sedikit pun dari pahala-pahala mereka itu. Dan barang siapa yang menyeru kepada kesesatan, atasnya dosa sama dengan dosa-dosa orang yang mengikutinya, tiada kurang sedikit pun dari dosa-dosa mereka itu. Sabda beliau lagi, "Man dalla ala khairin kana lahu minal ajri mislu fa'ilihi." Sesiapa yang menunjuki kepada kebaikan, baginya pahala seperti orang yang melakukannya. "Idza mata ibnu Adam inqata'a amaluhu illa min salas, sadaqatin jariyatin, au ilmin yuntafa'u bih, au waladin sholihin yad'u lahu." Apabila mati seorang anak Adam, terputuslah amalannya kecuali pada 3 macam, yaitu sedekah yang berterusan, yakni wakaf, ilmu yang dimanfaatkan dengannya, atau anak yang soleh yang mendoakan baginya. Sabdanya pula,
ajwadukum ba'di rajulun alima ilman fanasharahu yub'atsu yaumal qiyamah ummatan wahdah. Orang yang paling pemurah sesudahku ialah orang, yaitu seorang yang mengetahui sesuatu ilmu lalu disebarkannya. Kelak dia akan dibangkitkan di hari kiamat sebagai suatu umat bersendirian. Beliau bersabda lagi, al-khalqu kulluhum yusalluna 'alal muallimin nasil khaira hatta hitanul ma'. Semua makhluk akan mendoa bagi guru-guru yang mengajar manusia berbuat baik, sehingga kan ikan-ikan yang di laut juga. Sabdanya lagi, al-khalqu kulluhum iyalullah wa ahabbuhum ilallahi ta'ala anfa'uhum li'iyalih. Semua makhluk adalah tanggungan Allah, dan orang yang paling baik di sisi Allah Subhanahu wa taala ialah orang yang banyak manfaatnya kepada tanggungannya. Menyeru ke jalan Allah adalah tugas yang suci. Naam. Al-Imam Abdullah bin Al-Haddad rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi'ulumi fid darin amin. Dalam mukaddimahnya menitik beratkan tentang motif kenapa beliau menulis tulisan ini dan memberikan kepada kita contoh bagaimana seseorang meluruskan niat sebelum beramal, menentukan motifnya itu benar sebelum bertindak. Hadza sangat penting karena perbuatan dan tindakan seseorang itu bergantung kepada motifnya, kepada niatnya. Innamal a'malu binniyat. Setiap amal perbuatan, yakni tindakan, sikap itu akan dinilai, diukur dengan niatnya. Diberikan perumpamaan yang cukup jelas dalam hadis yang diletakkan oleh Imam Al-Bukhari di dalam kitab sahihnya dalam hadis yang pertama tentang niat dengan perumpamaan orang berhijrah. Man kanat hijratuhu ila Allah wa rasulih fa hijratuhu ila Allah wa rasulih. Man kanat hijratuhu lidunya yusibuha aw imra'atin yankihuha fa hijratuhu ila ma hajara ilaihi. Orang berhijrah karena Allah dan Rasulnya, maka hijrahnya karena Allah dan Rasulnya. Maksudnya balasannya itu sesuai dengan niatnya. Karena Allah dan Rasulnya. Berhijrah karena dunia yang dicari atau wanita yang ingin dinikahi, maka dia akan dapat daripada hijrah itu apa yang diniatkan. Yaitu dapat dunia dan juga wanita yang ingin dinikahi tanpa mendapatkan pahala apa-apa daripada Allah Subhanahu wa taala karena niat. Sehingga perbuatan dan tindakan itu ada, tetapi bila niat tak betul akan tak ada nilai dan kualiti kepada tindakan tersebut, kepada hijrah tersebut, kepada ibadah tersebut. Walihada, kata Ibn Ruslan mengatakan, fasahihin niyata qabla al-amali wa'ti biha magrunatan bil awwali. Perbetulkan niat sebelum bertindak. Fasahihin niyata qabla al-amali. Perbetul niat. Luruskan niat, elokkan niat sebelum amal, sebelum sikap, sebelum tindakan. Wa'ti biha magrunatan bil awwali. Datangkanlah niat itu bersamaan juga dengan perbuatannya supaya tidak ada niat-niat lain yang datang, yang muncul, yang mengganggu ketelusan ibadah yang kita lakukan. Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisin lahuddin. Mereka tidak diperintahkan kecuali beribadah kepada Allah mukhlisin, ikhlas. Apakah itu ikhlas? Ifradul qasdi ilallah. Menunggalkan maksud untuk Allah dalam ibadahnya. Sehingga ibadah itu kalau ikhlas akan diterima dan diberi pahala oleh Allah. Kalau tidak, maka akan menjadi surah, menjadi satu gambaran saja ibadah. Tak ada realitinya, tak ada hakikatnya, tak ada kesannya kepada hati dan juga jiwa seseorang. Bahkan perkara yang bukan ibadah pun, kalau ada niat baik, akan bertukar adat menjadi ibadah. Benda yang harus akan boleh berubah menjadi ibadah. Dengan apa? Dengan niat. Wa khussa ma yubahu bistiwa'i al-fa'l wa tarki 'ala as-sawa'i, lakin idza nawa li aklihi al-quwa li ta'atillahi lahu ma qad nawa. Hukum mubah itu harus sama, dibuat atau tak dibuat.
Tapi kalau melakukan perkara yang harus, seperti makan dengan niat untuk melakukan ibadah kepada Allah dengan kekuatan yang ada hasil daripada makan, maka makannya tadi akan diberi pahala oleh Allah sebab niatnya. Walaupun hukum makan adalah harus, walaupun hukum makan adalah sunnah. Hadza pentingnya niat. Walihada Imam Abdullah bin Al-Haddad dalam kata-katanya di sini, yang menyebabkan saya menulis tulisan ini adalah perintah Allah dan juga Rasulnya untuk mendapatkan ganjaran di akhirat, menyebarkan kebaikan, berdakwah, mengajak orang, menyebarkan ilmu. Baru dinukil ayat-ayatnya. Wal takum minkum ummatun yad'una ilal khair. Hendaklah ada di antara kamu umat yang mengajak kepada kebaikan. Ajaklah ke jalan Tuhanmu dengan hikmah, mau'izah dan hasanah. Ketika Allah mengambil janji dan sumpah, yakni wa idza khadallahu mitsaqal ladzina utul kitaba la tubayyinunnahu lin-nas wa la taktumunah. Allah mengambil janji dan sumpah daripada ahlul kitab untuk menjelaskan, menyampaikan wahyunya Allah, tak boleh disembunyikan. Ayat-ayat ini menjadi motivasi, menjadi sebab, menjadi dorongan kepada beliau untuk menulis. Dengan demikian tak tersentuh pun dalam hati dan keinginan Imam Abdullah bin Al-Haddad untuk mencari publicity di dalam menulis kitab. Tujuannya bukan ingin diingati namanya dalam menulis kitab. Tujuannya adalah bukan untuk mendapatkan apa-apa penghargaan daripada sesiapapun kecuali dari Allah Subhanahu wa taala. Ini motif Al-Imam Abdullah bin Al-Haddad yang diseru oleh Allah dan oleh Rasulnya dalam Al-Quranul Karim. Ala falyuballighu syahidu minkum al-ghaib. Yang hadir sampaikan kepada tak hadir. Ada perintah menyampaikan di sini. Ballighu anni walau ayah. Sampaikan daripada aku walaupun satu ayat. Tak cukup Al-Imam Abdullah bin Al-Haddad memperelokkan niatnya ketika ingin menulis buku ini. Beliau juga meletakkan harapan dan doa agar supaya amal perbuatannya ini berterusan hingga di alam barzakhnya. Dengan menukil hadis, barang siapa yang dia melakukan amal perbuatan baik lalu diikuti dengan orang lain, maka dia akan mendapatkan pahala tanpa dikurangkan pahala orang yang ikut. Maknanya apa? Orang yang menyampaikan kebaikan, menyebarkan kebaikan, diikuti oleh orang lain, walaupun yang menyampaikan dah wafat, tetap dapat pahala. Pahala orang yang mengikuti dirinya. Sehingga dalam hal ini, ulama yang menulis buku, lalu dimanfaatkan bukunya oleh orang lain, walaupun ulamanya tak ada, tapi pahalanya sampai kepadanya di alam barzakh. Oleh sebab itu, ini tijaratun lan tabur, perniagaan yang tak merugikan. Walaupun orangnya tak ada, walaupun orangnya tak beramal, pahalanya berterusan. Hingga hari ini, hingga saat ini pada detik ini juga, yang kita baca kitabnya Imam Abdullah bin Al-Haddad, apa yang Allah berikan daripada pahala dengan majlis ini, Imam Abdullah bin Al-Haddad pun dapat juga. Itu baru kita punya majlis. Belum lagi majelis-majelis yang lain yang dibaca di situ ratibnya, wirdul latifnya, yang dibaca hizbun nasarnya, yang dibaca kitab nasihat agama dan wasiat imannya. Belum lagi kitab-kitab yang lain. Masya Allah. Kesemua itu dimanfaatkan daripada tulisan beliau karena beliau ikhlas. Kalau tidak, maka tak akan sampai hari ini dibaca kitab beliau dan diterjemahkan kepada berbagai macam bahasa. Oleh hadza kana syabiqin, orang-orang dahulu mengambil berat tentang ikhlas. Hatta dalam menulis pun juga sebelum apa-apa istikharah dulu. Mohon kepada Allah untuk ikhlas dalam penulisan. Bukannya dicari kemasyhuran. Nah, gerak. Allah adalah tugasnya suci. Tiada seorang pun yang dapat memberikan manfaat kepada makhluk Allah seperti orang yang menyeru mereka ke pintu Allah dengan mengenalkan mereka apa yang wajib atasnya dari ilmu mengesakan Allah, yakni tauhid, kemudian mentaati Allah.
Kemudian mengingatkan mereka tentang tanda-tanda kebesarannya dan keagungannya, menggembirakan mereka dengan rahmatnya dan mengancam mereka dengan kemurkaannya, yang kerap berlaku pada orang-orang yang membelakangi Allah dari kaum kafir dan fasik, dan yang mendorongku untuk mengikut perintah yang berat ini, lalu menguatkan keinginanku untuk berusaha pada pencapaian janji yang mulia ini, yang masing-masing tersebut di dalam firman-firman Allah Subhanahu wa taala dan sabda-sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang telah saya sebutkan di atas, dan apa yang dimaksudkan maknanya dari yang tidak saya sebutkan di sini, yaitu permintaan daripada setengah para sahadah kaum, yakni kaum golongan sayyid yang benar dalam keinginannya yang menuju ke jalan kebahagiaannya. Mereka sekalian telah meminta daripadaku untuk menuliskan semacam pesanan, lalu saya menurut permintaan mereka itu tiada lain melainkan kerana menginginkan apa yang telah saya sebutkan terdahulu dari ini sebagai menurut perintah dan memperoleh ganjaran pahala yang berlimpah. Mudah-mudahan saya dibantu Allah Subhanahu wa taala dalam menjalankan tugas yang suci ini, dan dia mudah-mudahan sentiasa berada di samping keperluanku sesuai dengan apa yang diberitakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam sabdanya yang berikut. Man kana fi hajati akhihi kana Allahu fi hajatihi. Wallahu fi aunil abdi maka nal abdu fi auni akhihi. Barang siapa pada keperluan saudaranya, nescaya Allah sentiasa berada pada keperluannya, dan Allah sentiasa membantu seseorang hamba selama hamba itu membantu saudaranya. Aku mohon kepada Allah dengan beristighfar banyak-banyak kepadanya, dan tiada sedikit pun aku meniatkan pada menyusun risalah yang ringkas ini kecuali atas niat-niat agama yang baik. Betapa tidak, kerana aku mengetahui benar-benar apa yang tersembunyi di dalam diriku daripada nafsu syahwat yang tiada ternampak, keinginan diri dan kemahuan duniawi, sesuai dengan bunyi firman Allah Subhanahu wa taala, wa ma ubarri'u nafsi innan nafsa la ammaratu bisu illa ma rahima rabbi inna rabbi ghafurur rahim. Tiadalah aku dapat membersihkan jiwaku, kerana sesungguhnya jiwa itu selalu mengajak kepada kejahatan, kecuali siapa yang dilimpah rahmat oleh Tuhanku. Sesungguhnya Tuhanku itu Maha Pengampun, Maha Pembalas. Jiwa itu adalah musuh yang utama. Jiwa itu memanglah musuh, sedangkan musuh tidak boleh dipercayai. Bahkan dia adalah musuh yang paling utama sekali. Sebagaimana sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "A'da aduwika nafsuka allati baina jambaik." Sejahat-jahat musuhmu itu ialah jiwamu yang berada di balik kedua lambunganmu. Syabas penyair ini ketika dia merangkaikan kata-katanya, "Tawaqqa nafsaka la ta'man ghawailaha, fan nafsu akhbathu min sab'ina syaitana." Jagalah jiwamu baik-baik, jangan tertipu oleh perdayaannya. Ingatlah bahawa jiwa itu sama dengan 70 syaitan jahatnya. Ya Allah, ya Tuhanku, tunjukilah aku jalan kebenaranmu dan lindungilah aku dari kejahatan diriku. Ya Allah, ya Tuhanku, sesungguhnya aku berlindung kepadamu. Jangan sampai aku memperkongsikan apa-apa denganmu sedang aku mengetahui, dan aku memohon keampunan terhadap apa-apa yang aku tiada mengetahui. Hada sebab yang kedua kenapa Imam Abdullah bin Al-Haddad menulis buku Risalatul Mu'awanah. Yang pertama, tujuannya adalah memenuhi perintah Allah, yaitu mengajak orang kepada kebaikan, untuk berdakwah, untuk menyampaikan hidayah, untuk menyebarkan ilmu. Yang kedua, untuk memenuhi perintah Rasulullah, untuk berdakwah, menyebarkan ilmu juga. Dan sebab yang lain beliau menulis buku ini adalah karena memenuhi permintaan orang yang amat rapat dengan beliau, Habib Ahmad bin Hashim Al-Habsyi, yang meminta kepada beliau untuk menuliskan buku ini. Maka beliau memenuhi permintaannya sehingga menjadi niat kepada beliau untuk menulis buku ini karena memenuhi permintaan
seorang yang rapat dengan beliau. Kemudian beliau mengatakan, saya tulis ini memenuhi permintaannya dengan harapan agar supaya permintaan saya dipenuhi juga oleh Allah seperti mana saya penuhi permintaan sahabat saya. Man kana fi hajati akhihi fallahu fi hajati man kana fi hajati akhihi fallahu fi hajati. Di sini Imam Abdullah bin Al-Haddad menunjukkan sikap al-wafa bil ikhwan, yakni sifat memenuhi hak persaudaraan, hak persahabatan. Di mana persahabatan itu salah satu haknya adalah saling bantu-membantu. Saling memenuhi hajatnya yang lain. Dalam athar dinyatakan barang siapa yang keluar daripada rumahnya untuk memenuhi hajat saudaranya, maka Allah akan penuhi hajatnya daripada 70 hajat dunia dan 70 hajat akhirat. Yani keluar daripada rumah itu untuk penuhi hajat orang, Allah akan penuhi hajatnya. Hatta ketika keluar daripada rumah itu tak sampai nak penuhi hajat orang. Tapi hajatnya dipenuhi oleh Allah Subhanahu wa taala. Apa sebabnya? Niat nak memenuhi hajat orang lain. Niat untuk memenuhi permintaan orang lain. Di dalam memenuhi hajat orang lain terdapat jabrul khatir. Menghibur perasaan seseorang yang mungkin ada hajat kepada kita dan kita tolong, maka akan terhibur dia, akan terpenuhi keperluannya. Dengan begitu Allah akan menghibur kita dan akan memenuhi hajat kita. Carilah peluang dari Allah agar supaya harapan kita itu dipenuhi oleh Allah dengan kita memenuhi permintaan orang lain. Dengan kita memenuhi permintaan orang lain. Jalan yang paling cepat untuk mendapatkan kabul dari Allah atas segala permintaan kita adalah dengan kita membantu orang lain. Faham tu? Melihat banyak sekali dalam hadis baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam hadis qudsi Allah berfirman, ya bani Adam anfiq unfiq alaik. Wahai anak Adam, beri sedekah, aku bagi sedekah kepada kamu. Dijadikan hubungan kita dengan hamba Allah Subhanahu wa taala sebab untuk kita mendapatkan pemberian dari Allah Subhanahu wa taala. Kemudian Imam Abdullah bin Al-Haddad memberitahukan tentang dirinya bahwasanya tidak merasa aman daripada tipu muslihat hawa nafsu. Ya, sejauh mana seseorang beribadah kepada Allah, setinggi mana seseorang itu mengabdikan diri kepada Allah, jangan sekali-kali merasa selamat daripada tipu muslihat syaitan melalui hawa nafsu. Tidak semua orang diganggu oleh syaitan untuk berbuat maksiat secara zahir. Tipu muslihat syaitan bukan hanya mengajak orang untuk berdusta, minum arak, dadah, mencuri, berzina, homoseksual. Bukan itu saja tipu muslihatnya syaitan. Tapi tipu muslihat syaitan adalah bangga diri dengan amal saleh, bangga diri dengan ilmu, bangga diri dengan tekun dan rajin, bangga diri ketika dapat nilai yang paling tinggi daripada kita satu classmate kita. Yani ujub, takabbur, riya, melihat banyak beribadah, itu pun juga bahagian daripada tipu muslihatnya syaitan. Hingga ramai daripada orang yang beribadah, banyak beribadah, akhirnya tergelincir disebabkan oleh kerana takabur dengan ibadah. Sombong dengan ibadah. Faham dong? Walihada wa zayyana lahum syaitan wa a'malahum fasaddahum anis sabil.
Tipu muslihat syaitan. Wa zayyana lahum syaitan wa a'malahum fasaddahum anis sabil. Syaitan menipu mereka dengan menghiasi amal mereka. Yani amalnya ditunjukkan macam hebat dah betul. Adallahum anis sabil. Dengan begitu, dengan takabur tadi, dengan terhiasi dengan amalnya, mereka jadi sesat jalan. Gadiman ada seorang daripada Bani Israel, ahli ibadah daripada Bani Israel, didatangi oleh orang yang berdosa. Namun orang berdosa ini dia ingin insaf, ingin bertaubat. Jumpa dengan orang yang ahli ibadah daripada kalangan Bani Israel. Maka orang yang ahli ibadah ini melihat kepada seseorang yang datang mendekatinya itu yang dikenali dengan orang yang suka berbuat dosa, orang yang ahli ibadah ini pandang rendah pada dia. Memandang jijik dengan melihat kamu ini banyak dosa, jangan dekat dengan aku, jijik tengok enggak. Menghinalah. Faham dong? Ketika dihina oleh seorang yang ahli ibadah ini terhadap orang yang berbuat dosa namun dia insaf dan ingin bertaubat kepada Allah, dia datang ingin berteman, ingin bersahabat dengan orang baik supaya dia boleh jadi baik. Sebab dia dah insaf, dia dah bertaubat, nak berubah. Dan salah satu syarat orang itu bila ingin berubah kepada keadaan yang lebih baik, memilih teman yang baik, lingkungan yang baik, persekitaran yang baik. Maka dia jumpalah dengan orang baik. Nampaknya baik karena ibadahnya, tapi ibadahnya tak masuk dalam hati. Ibadahnya justru menyebabkan ia takbur. Maka dihalaulah orang yang tadi yang berdosa nak bertaubat itu dihalau. Macam jijik nak duduk dengan dia. Allah Subhanahu wa taala hantarkan wahyu kepada Nabi di zaman itu untuk memberitahu kepada dua orang itu, yang berdosa dan orang yang ahli ibadah tadi. Katakanlah kepada orang yang berdosa tadi, kalau Allah dah ampunkan dosanya semua disebabkan kesungguhannya untuk bertaubat, maka hendaklah dia sudah habis bersih dosanya, mulai baginya untuk beramal baik daripada sekarang. Katakan kepada yang itu, yang ahli ibadah tuh, yang sombong dengan ibadahnya, katakan kepada dia, Allah dah gugurkan pahala ibadah yang kamu sudah buat selama ini karena takabur tadi. Dan sekarang sahifahnya kosong, tak ada lagi ganjaran disebabkan takabur pada ibadahnya karena merendahkan kepada orang lain yang nak insaf. Maka masing-masing bermula untuk beramal daripada awal. Yang tadi berdosa kosong daripada dosa untuk beramal baik. Yang kedua yang ahli ibadah kosong daripada pahala ibadahnya dan bermula daripada awal untuk beramal baik. Jadi darjatnya sama tadi. Apa sebabnya? Takbur dengan amal. Sombong dengan amal. Lihat Imam Abdullah bin Al-Haddad mengatakan, apapun saya ini tak selamat daripada hawa nafsu, daripada keinginan. Ini syuhudun nugusan, sebagaimana dibahaskan sebelum ini. Syuhudun nugusan fin nafsi, melihat kekurangan selalu pada diri sendiri. Orang yang sibuk untuk melihat dan mencari kekurangannya sendiri akan kurang untuk jumpa kekurangan orang lain. Pasal apa? Pasal dia sibuk cari kekurangannya sendiri, tak ada masa nak cari kekurangan orang lain. Faham tu? Boleh ada kat sini, jagalah diri kamu sendiri daripada tipu muslihatnya. Sesungguhnya hawa nafsu lebih dahsyat daripada 70 syaitan. Gerak. Risalah ini terbahagi kepada beberapa fasal. Aku telah membagikan tulisanku dalam risalah ini kepada beberapa fasal-fasal dengan mengatakan pada tiap-tiap fasal nanti ungkapan ini. Hendaklah kamu membuat begini dan begitu. Bermaksud hendak menunjukkan kata-kata itu terlebih dahulu kepada diriku, kemudian kepada saudara-saudaraku yang menjadi sebab pada menyusun buku ini khususnya.
dan kepada sekalian orang yang menatap buku ini dari kamu muslimin umumnya. Ungkapan semacam ini tentulah memberi kesan kepada diri setiap orang yang membacanya. Dan moga-moga dengan itu insya-Allah Ta'ala aku akan terselamat daripada celaan dan ancaman yang warid dari dalam agama, yang ditujukan kepada orang yang mengatakan sesuatu lalu tiada dibuatnya, dan dia mengetahui sesuatu lalu tiada diamalkannya. Dan apabila aku mengatakan kepada diriku, hendaklah kamu membuat begini dan begitu, itu menunjukkan bahawa semua amalan itu masih belum aku amalkan sesuai dengan apa yang aku mengetahuinya. Dan sesungguhnya aku masih terus mendorong diriku untuk beramal sesuai dengan apa yang aku serukan itu. Dengan itu akan hilanglah kekeliruan atas kaum mukminin yang sentiasa melupakan dirinya, sebagaimana yang disifatkan oleh Allah Subhanahu wa taala terhadap orang yang tiada berakal dalam firman-Nya, atamuruna an-nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna al-kitab afala ta'qilun. Apakah kamu menyuruh manusia untuk melakukan kebajikan lalu kamu melupakan dirimu sedang kamu membaca kitab ini, yakni Al-Quran? Tidakkah kamu berakal? Dan juga dari ancaman yang warid tentang orang yang mengatakan sesuatu tetapi dia tiada mengamalkannya. Dia menyuruh berbuat sesuatu tetapi dia sendiri tidak buat. Sesuai dengan sabda-sabda Rasulullah SAW berikut. Yu'maru bil alim ilan nar fatandaliku aktabuhu Ya fayaduru Allah. biha bin nari kama yadurul himaru birroha fayajtami'u alaihi ahlun nar fayakuluna ma balul abadu qad adhana ala ma bina fayaqulu innal abada kana ya'muru bil khairi wa la ya'tih wa yanha 'anil syarri wa ya'tih. Akan diperintahkan orang alim itu diseret ke neraka. Lalu terburailah isi perutnya ketika diseretnya mengelilingi perut neraka itu, sebagaimana seekor keldai mengelilingi batu giling. Maka dia dikerumuni penghuni neraka dengan mengatakan, mengapa orang ini datang ke sini untuk mengganggu kami atas siksaan yang kami tanggungi ini? Lalu dia menjawab, orang yang terkutuk ini pernah dahulu menyuruh orang berbuat kebajikan tetapi dia sendiri tidak membuatnya, dan mencegah orang berbuat kejahatan tetapi dia sendiri membuatnya. Al-alimu alladhi ya'lamu wa la ya'malu mislul fatilah Tudhi'u. tudhi'u linnasi wa tahriku nafsaha. Orang alim yang berilmu tetapi tiada beramal umpama sumbu pelita yang menerangi orang ramai dengan membakar diri sendiri. Sabda Rasulullah SAW lagi, La ya'lam. marartu lailata usri yabi birijalin takridu shifahahum bimaqarida min nar. Fakultu man antum? Qalu kunna na'muru bil khairi wa la na'tih wa nanha 'anil syarri wa na'tih. Pada malam aku diisrakan, aku berlalu di sisi kaum lelaki yang digunting bibir-bibir mereka dengan guntingan api neraka. Maka aku bertanya, siapakah kamu ini? Jawab mereka, kami dahulu menyuruh orang berbuat kebaikan namun kami tidak membuatnya, dan mencegah orang dari kejahatan namun kami melakukannya. Dan ancaman ini hanya akan direalisasikan pada hak siapa yang menyeru kepada Allah Ta'ala atas niat kepentingan dunia. Diajaknya orang lain membuat kebaikan sedang dia tetap meninggalkannya. Dan dia melarang orang dari berbuat kejahatan padahal dia sendiri membuatnya secara riak dan kerana mencari nama. Jangan berhenti mencela diri. Adapun orang yang mengajak orang kepada pintu Allah dan dalam pada itu dia terus mencela dirinya dan menahannya dari berbuat kesalahan serta mendorong diri sendiri untuk tidak melengah-lengahkan amalannya, maka diharap dia akan terselamat. Walau bagaimanapun orang yang berilmu yang tidak mengamalkan dengan ilmunya, itu adalah lebih baik keadaannya, lebih terpimpin jalannya dan lebih terpuji akibatnya daripada orang yang tidak beramal dan tidak mengetahui. Aywa. Barangkali Ada Al-Imam Abdullah bin Al-Haddad memberikan kepada kita tips bagaimana berjaya dalam berdakwah. Bagaimana berjaya dalam berdakwah. Apakah tipsnya itu? An tuwajjih da'wataka ila nafsika qabla ghairik. Hendaklah kamu tujukan dakwah kamu, pembicaraan kamu kepada diri kamu sendiri sebelum kepada orang lain. Yani kalau kita suruh kepada orang, hendaklah kamu semua banyak berzikir kepada Allah. Nah, kamu semua itu diantaranya ya yang berbicara.
Jangan suruh orang seakan-akan dirinya khalas sudah fi ad-darajatil ula. Lihat kata-kata Imam Abdullah bin Haddad di sini ditujukan kepada dirinya sendiri untuk dia beramal ketika disuruh alaika untuk kamu wahai saudaraku. Siapa saudaraku di sini pertama? Ditujukan kepada di sini. Seakan-akan tulisannya itu ditujukan kepada si penulis dan juga kepada orang lain. Ini tips kejayaan dalam berdakwah. Jangan sekali-kali menyampaikan dakwah kepada orang lain dirinya seakan-akan terselamat daripada ajakan itu. Bila orang berbuat maksiat dan dirinya tak buat bermaksiat itu, dan dilarang kepada orang janganlah kamu bermaksiat mencuri, dirinya tak mencuri, adakah bermakna dia terselamat daripada mencuri? Dalam hal yang ditujukan, semoga Allah selamatkan saya daripada sifat mencuri. Seperti mana orang yang tergelincir dalam perbuatan itu, contohnya. Semoga Allah selamatkan saya daripada perbuatan rasuah. Seperti mana saya larang orang berbuat rasuah. Macam tu. Tetap dirinya tidak merasa aman. Faham dong? Ini kunci kejayaan di dalam dakwah. Ditujukan kepada diri sendiri. Namun kadangkala syaitan akan mengganggu. Katanya, syaitan mengatakan, "Hai, kamu nak ajak orang ajak orang untuk berbuat kebaikan. Kamu tak berbuat baik. Kamu suruh orang qiyamul lail. Kamu tak buat qiyamul lail. Kamu suruh orang tidak mengumpat. Kamu mengumpat. Kamu suruh orang jangan tengok benda haram. Kamu tengok benda haram. Jadi dalam hal ini kamu tergelincir dengan firman Allah Subhanahu wa taala, "Atamuruna an-nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatlunal kitab afala taqilun." Adakah kamu mengajak orang berbuat kebaikan, lalu kamu lupa kepada diri kamu sendiri? Sementara kamu membaca Alkitab yang Al-Quran, bukankah kamu sepatutnya berakal? Kemana kamu suruh orang kamu tak buat? Akhirnya, baik saya tak buatlah. Tunggu saya dulu buat, baru saya suruh orang lain untuk melakukan. Salah satu tipu muslihat syaitan supaya orang itu berhenti dalam berdakwah. Supaya orang itu tidak lagi mengajak orang lain. Dengan kononnya, dengan alasan untuk dia buat dulu, baru dia nak suruh orang lain. Kata Imam Al-Haddad, mengatakan ini bahagian daripada tipu muslihatnya syaitan. Lalu beliau menyimpulkan, yang tahu satu perkara, memberitahu kepada orang lain lebih baik daripada dia tidak tahu dan tak beramal. Kalau dia tak mengajak orang lain, dia tak menyampaikan ilmu. Dia pun tak beramal juga. Mana lebih baik? Dia tahu dan menyampaikan, tak beramal. At least paling tidak dia belajar ilmu, dia pun menyampaikan. Berbandingkan kepada yang kedua, tak menyampaikan, tak beramal. Sudahlah tak beramal, tak menyampaikan lagi. Dua kali dia punya kerugian. Jadi ketika diri kita itu berhadapan dengan satu keadaan di mana kita mengajak orang, namun kita tak berbuat, jadikan ajakan kita kepada orang itu teguran bagi diri sendiri. Motivasi bagi diri sendiri. Awak suruh orang buat, takkan awak tak buat. Awak suruh orang berzikir, takkan awak tak berzikir. Wahakadha, dijadikan ajakan kita kepada orang sebagai motivasi supaya kita beramal seperti mana kita suruh orang lain juga beramal. Gerak. Barangkali ada orang yang tidak waras akalnya mengatakan, buku-buku yang mengenai agama sudah ada banyak dan semuanya sudah lengkap dan mencukupi. Jadi tidak ada faedah lagi untuk menyusun buku baru pada zaman ini. Orang yang mengatakan begitu, meskipun dia benar dalam kata-katanya tadi bahawa buku-buku yang sudah ada memang banyak dan sudah mencukupi, namun dia telah tersalah pada kata-katanya bahawa tidak ada faedah lagi untuk menyusun buku pada zaman ini. Kerana hati itu sangat cenderung menurut tabiatnya kepada setiap yang baru. Di samping itu, Allah Subhanahu Wa Taala mengurniakan ulama setiap zaman apa yang bakal memenuhi selera ahli zaman itu. Karangan buku-buku itu selalunya sampai ke tempat-tempat yang jauh dan buku biasanya kekal sehingga sesudah matinya si alim itu.
maka akan berhasillah baginya keutamaan menyebarkan ilmu, dan dia akan dicatat sebagai seorang guru yang terus berdakwah kepada Allah dari dalam kuburnya, meskipun dia sudah lama mati, sebagaimana sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man an'asha lisanahu haqqan ya'malu bihi man ba'dahu ujriya alaihi ajruhu ila yaumil qiyamah. Barang siapa yang menghidupkan lisannya dalam kebenaran yang dibuatnya oleh orang yang datang sesudahnya, nescaya Allah akan menghitung pahala dibuatnya sehingga datang hari kiamat. Aku namakan risalah ini dengan judul Risalah Al-Mu'awana wal Muzahara wal Mu'azarah lirragibin minal mu'minina fi suluki tariqil akhirah. Aku memohon kepada Allah Subhanahu wa taala supaya memberikan manfaat bagi diriku dan seluruh kaum mukminin, dan dia menjadikan pengumpulanku tentang kandungannya, pengambilan beratku terhadapnya, dan dengan penyusunannya sebagai khalis semata-mata kerana wajahnya yang mulia. Amin. Kini sampailah masanya aku memulakan mengarang buku ini, dan kepada Allah Subhanahu Wa Taala aku mohonkan diperbanyakkan taufik. Aku berkata dengan memohon perbantuan daripada Allah, menyerahkan semua daya upayaku kepadanya dan meminta kepadanya supaya dia memberi taufik kepadaku untuk mencapai yang benar dalam niat dan amalan serta perkataan, kerana sesungguhnya dialah saja yang dapat memimpinku dan berkuasa menolongku, dan cukuplah dia buatku sebagai sebaik-baik tempat bergantung. Amin, amin, amin. Masya Allah. Mukaddimah yang penuh dengan kelembutan, penuh tawadhu, penuh merendah diri, penuh kasih sayang, penuh pengharapan supaya pembaca ini dapat mengambil manfaat, penuh ketergantungan kepada Allah untuk mendapatkan ilham dan barakah dari Allah. Yang seperti inilah akan menjawabkan keberkatan pada tulisan, keberkatan kepada buku, keberkatan kepada ilmu yang ada kepada seseorang. Ini belajarlah daripada orang alim itu adabnya sebelum ilmunya. Baru kita akan mendapatkan keberkatan ilmu setelah kita memahami adab dan juga akhlak. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala menganugerahkan kepada kita keikhlasan untuk belajar, untuk mengambil ilmu, untuk beramal, untuk menyampaikan juga. Dan moga-moga Allah Subhanahu wa taala bimbing kita supaya mendapat sentuhan daripada ilmu-ilmu para ulama, menyentuh hati nurani agar supaya hati ini bersih, supaya hati ini tersinari dengan cahaya ilmu yang membimbing kita menuju akhirat untuk mengenali Allah Subhanahu wa taala dalam ibadah kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala meningkatkan ma'rifah kita kepada Allah sehingga kita beribadah dengan ma'rifah, salat dengan ma'rifah, puasa dengan ma'rifah, berzikir dengan ma'rifah, membaca Quran dengan ma'rifah, bersolawat dengan ma'rifah, bertafakkur dengan ma'rifah, sehingga semua ibadah yang kita lakukan dengan ma'rifah kita kepada zat yang kita menyembah kepadanya. Dengan itulah kita akan mendapatkan keberkesanan dan juga barakah ibadah. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala nyatakan perkara sedemikian kepada kita semua. Amin. Allahumma amin. Hal min munsyid yunsyid.